Musaddiku allazi bayna yadayhi, alqur'an wa n sɩdgda gaf rãmb nins b sẽn da reng taoore n yaa taoorata la Ingil. Taorat pa wa gom-gomde n yaa nebã tũ Wẽnde la b yem Wẽnde tɩ alqur'an wa yik ye. Alqur'an wa n sɩdgdame, bala yẽgra yii zĩiga ye fãa yii Wẽnnaam nengẽ. Rãn taorat ne Ingil sẽn bool n kẽng yel ninsã pʋga, alqur'an wa n sɩdga yel-kãngã la a biis yel-kãngã. Walitunzira umma alqura, la fo rek alqur'ana n bugs mak rãmba tẽmsã ma la maka mak la ummul qura tẽmsã faa gil kɛpɩ ma wa man hawlaha la tẽms sẽn karg n gũbg mak masã sã yetɩ man hawlaha yaa tẽms dũni wã tẽms gil kẽ wa man hawlaha wallazina b rãmb ninsba yuminuna sẽn kõt sɩda bil akhirati ne alkiyoma ne laasre yuminuna bihi bãmb dãmb kõta sɩd ne alqur'an wa hum bãmb yɛsa ala salatihim b wakata nun ninga Wẽnnaam sẽn doglba n maan tɩ yaa farila yuhafizun b yɛs n gũusda la wakat la wakat faa gil kɛpe. Dãn yãmb sã n gese Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele wa ma qadarullaha haqa qadrihi wa yõ ya koreng n ya wubri Wẽnnaam sẽn wilg tõnd yem kam fãa tɩ f sã n na n gom Wẽnnaam wɛɛngẽ bɩ fo ra gomda tɩ yaa wa fo ãdem-bi-taa ye baa tõnd ne ãdem-biisã ne taab tẽn-sʋka. Wẽnnaam maaname tɩ tõnd me yɩɩ taaba. Nina yɩɩd la ne naam, nina yɩɩd la ne bãngre, nina yɩɩda foom ne bõe ne yʋʋmde. Fo sã n na n wa gom ne ning sẽn yɩɩd foom goamã bɩ goamã yɩ ne waoore yẽ wilgda fo mengã wub sõngo fo mengã yẽ wub sõngo la fo yɛmã sẽn bɩ. Ned sã n wa gom ned sẽn yɩɩda ne goam sẽn ya gom-biis sẽn deg tẽnga n pa woor goama bõ wilgdame fo sẽn yi zak ninga fo pa yẽ wubre yãmba ne b pa zʋgl foom yõ tõnd ne taaba nanan ra gom masã tɩ fo sãn na wa gom bõe tɩ yaa Wẽnnaam goam bɩ fo bãng fo sẽn gomda soaba goam. Ãdem-biis sãn na wa gom Wẽnnaam goam fãa yaa zɩsgd ne Wẽnde yaa woor ne Wẽnnaam yaa pẽgd ne Wẽnnaam ra wa tʋg n yiis gom sẽn paood n pa ta zarat tɩ yaa wa gom sẽn faage Wẽnnaam yãmba ne rãmb yõ ya wubre. Neb sã n na fo tõe n mika nina t'a zĩig gom Wẽnnaam yɛla n dɩk n maan da kɩɩr woto subhanallah subhanallah yaa yel solgemne ka ne rãnd ninga sẽn yẽ wub sõng lis-raoongã pʋgã miime Allah zɩslem sẽn ta to-to tɩ fo sã n na n wa gom tɩ yaa Wẽnnaam goam bɩ yɩ ne zɩsgre n yɩ ne waoore n yɩ ne pẽgre n yɩ ne soeesgo wa fo n gom wa b sẽn wub tõnd yɛsa annabi Mohamad alayhi salatu wasalam d sãn na n gom nabiyaam bɩ yaa woore yaa zɩsgre yaa wotone dãn yaa woto rãnd yahuda sẽn wa n tõdg yetɩ a tɩ bɩ la Wẽnnaam sika yẽ la Wẽnnaam yetɩ yõ ka bãng Wẽnde wa ma qadarullaha haqa ned sẽn bãng Wẽnnaam pa gom woto ye ned sẽn bãng Wẽnnaam pa gom wotone dãn yõ ya wubre rẽnd wogr poore aya ra sẽn yeele wa hadha kitabun anzalnahu mubaraka mubarakun yõ ya pẽgre Wẽnnaam sẽn pẽgd alqur'ana la a wilg tɩ alqur'ana a neerã yɩ wʋsgo a barka yɩ wʋsgo. Wẽnnaam sik alqur'ana la Wẽnnaam sif alqur'ana yetã yaa mubarakun ya barka sã n yetɩ barka ya bũmb neer sẽn woog alqur'an na fa wa rũmnem tɩ ned woo ned sẽn wa n kõsɩn ne alqur'an la a wʋsg alqur'an korengo la a tʋm ne sẽn be alqur'an pʋgẽ a na n yẽem tɩ Wẽnnaam puka alqur'an barka yẽ mengã vɩɩmã pʋgẽ a kambã vɩɩmã pʋgẽ n loog n tog n tãaga yags fãa gil kɛm. Alqur'an bark pa tõe n sɩf wa ayɛ alqur'ana barka ka tõe n sɩfe rãnd Wẽnnaam sẽn yetɩ mubarakun yaa gom mumdi sẽn wʋbd gom ka tɛka yaa gom mumdi la a wʋbda gom ka tɛka mubaraka fo yama sẽn tõe n tags bark buud fãa gil kɛp sẽn be dũni bɩ tagsa mubaraka pʋgẽ t'a beebe fo yama sẽn tõe n tags mubarak sẽn be laasr fãa bɩ tags tɩ alqur'ana tara mubarak kãngã dãn yõ yaa sẽn na tak tõnd sũ wã n tõk alqur'ana tɩ d bãng tɩ gas ninga Wẽnnaam sẽn sika a yaa mubarak la a shart ne ning sẽn kõ sɩd ne qur'an la a wʋsg alqur'an korengo la a tʋm ne alqur'an yaa yel bãmba b tãab n kɩt d maa tɩ alqur'an barka a zoet fo vɩɩmã pʋga nemsã fãa gil kɛm zak ninga alqur'an sẽn karemde zakãngã na n mikame tɩ barka alqur'ana barka fɩɩgda zakã pʋgẽ tẽng ning me sẽn wʋsg ne alqur'an korengo yaa wotone Wẽnnaam fɩɩgda barka pʋgẽ. La n kɩ tɩ lislaamba pa sõm n tall yaams ne Qur'an korenge. Tõnd yembr yembre, tõnd zãma zãma, d wʋsg alqur'an koreng wakat la wakat fãa, la tagsd sẽn bɩ a pʋgẽ wã t'a yaa mubarak. Ne loogr poore, Wẽnnaam koɛɛga sẽn yeele: walitunzira bihi e walitunzira umma alqura wa man hawlaha. Rek alqur'an n bugs mak rãmbã la sẽn gubg mak gilla wãnda yaa roglg Wẽnnaam sẽn dogla tʋm-tʋʋma ne a poorẽ dãmbã tɩ b taas alqur'ana dũni no-peoogã gilli. Rãnd yaa masʋʋl yaa zɩɩm Wẽnnaam sẽn zɩsg tɔ. Bala qur'ana ka wa tɩ tekame tɩ yaa mak rãmb bale. Yeelame tɩ mak wa man hawlaha, mustashrikin sãnda sẽn yib nasaar tẽm sẽn kẽ la rãmbã tẽmsã n karem lislaoongã gas rãmb n lebg n dat utilise n yɩ kõnt ne alqur ne dĩinã. Bãmb la boond tɩ mustashrikin. Bãmb yeelame tɩ wa man hawlaha wã yaa mak la mak gilem gilmã bala la man hawlaha wã n dat n yeel tɩ rãnd lislaoongã Wẽnnaam sẽn tʋma yaa maka la mak gilem gilmã tẽms nins b sẽn gilg mak tɩ la kɛka dũni gilli. Rãnd lekdb lame tɩ yãmb pa wʋm la arabiime sã n ka rẽ wa man Wẽnnaam yetɩ wa man hawlaha wã yaa sẽn gubg mak gilli, yaane ala imtidad dunia, yaa dũni no-peoogã gilli. N le paase yãmb sã n bas yẽ maa yãmb sã n zãdg yẽ n yetɩ wa man hawlaha wã bɩ ges Qur'an ning yãmb sẽn tik n dat n maane dalila tɩ yãmb na n yẽ alqur'an sẽn wilgde ne gom vẽenem sẽn yɩɩd yẽ tɩ alqur'an waame yaa dũni gilli. Wa Wẽnnaam koɛɛ ninga sẽn yetɩ bõe: tabaraka allazi nazala alfurqana ala abdi liyakuna lilalamina e. La Wẽnnaam koɛɛ ninga sẽn yetɩ: kul ya ayuha nnas. Yõ vẽenem leb n yaa vẽenem n yɩɩda: ya ayuha nnas, yaa yãmb neba, inni rasulullah ilaykum jamia, mam yaa yãmb fãa gil kɛpɩ tʋm-tʋʋm. Pa welg nin-pɛɛlga, pa welg nin-sablga, pa welg mak neda, pa leelame tɩ linnas, nebã gilli, Adam yagensa fãa kẽeme. Rãnd yaa roglgo Wẽnnaam sẽn dog nabiyaam poorẽ dãmbã tɩ b rek dĩinã n taas dũni no-peoogã gilli ka ne tɩ ãdem-bi wo ãdem-bi fãa sõmbame t'a wʋm Wẽnnaam koɛɛg, sõmbame t'a bãng Wẽnnaam daaba ne tẽena la risaala ninga Wẽnnaam sẽn dogd tõnd. Wẽnd sẽn yetɩ kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasa, ka tõnd ra sãndem yĩnga, ka tõnd woglem yĩnga, yaa tõnd sẽn na n taas Wẽnnaam yella la tõnd yɛdg Wẽnnaam dĩinã. La Wẽnnaam yetɩ wakat kãngã yãmb la zãma sẽn yɩɩd neere Wẽnnaam sẽn yiis nebã pʋga, bala sagenda ne sõmbo la a gɩdgem ne wẽngo. Dãnd yĩnga wẽna maan segl sõngo, wẽna yaafɩr zunub rãmba, wẽna vɩɩm sẽn ne lislaoongã baa sẽn ne lislaoongo d kota Wẽnnaam wẽna kãnegd ne alqur'ana, wẽna vɩɩm sẽn ne alqur'ana, wẽna wilgd sẽn be alqur'ana pʋga, wẽna wa n baas sẽn ne alqur'ana, la wẽna lokd alqur'an karen-biisi tɩ tõnd kambã d yagense b fãa sã n yik bɩ b gad alqur'an. N leb n kota Wẽnnaam tɩ mim tɩ d da maana so-toaka zaam zabr bal la tõnd na lebg yaa la a sara poore ra n naaga ne yaamse. D kota Wẽnnaam tõnd wa n be so-toak wã wʋmd mabiiga Alhaji Abubakar Kõmpaoore kaalma n dag n yaa soda halimama. La ned kota Wẽnnaam wẽna yaafba, wẽna yolsba, wẽna nuurb gãagã, wẽna kɩ tɩ arzãn yib zĩndg zĩiga. Tõnd me na ket dũni poor zugu, wẽna vɩɩm sẽn ne lislaoongo wa baa sẽn ne lislaoongo. Dan d karem-saambã beeka Sheikh Abubakar Karbɛnta n na n basame tɩ bãmb pids ne doaaga, wẽna leb n god n taas sẽn wate.